Pokornie prośmy Boga o błogosławieństwo dla jubilantów. Niech Bóg, który połączył ich w małżeństwie, udziela im nadal swojej pomocy. Wszechmogący, wieczny Boże, bez Ciebie nic nie jest mocne ani trwałe. Dzięki Ci składamy za to, że raczyłeś zachować te małżeńskie związki, niegdyś w imię Twoje zawarte. I pokornie prosimy, abyś pobłogosławił tych małżonków. Przedłużaj im lata życia, obdarzaj łaską, aby posłuszni Twojej woli przyjmowali radości i ciężary życia. Niech przez wierność i miłość stają się coraz doskonalszym obrazem związku Chrystusa z Kościołem, Twoim Synem, który żyje i króluje na wieki wieków. Pan z Wami i z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Tak się zdarza, że jest jedno ze współmałżonków, a współmałżonek pozostał w domu z powodu choroby czy wyjazdu za granicę, też można podejść pod to indywidualne błogosławieństwo.